Halo, selamat datang kembali di saluran nutrisi cerdas. Hari ini kita akan membahas sebuah topik yang sering mengganggu banyak teman-teman lansia, yaitu masalah dahak yang tak kunjung hilang di tenggorokan. Banyak teman-teman yang setiap bangun pagi selalu merasakan ada gumpalan dahak lengket di tenggorokan, dikeluarkan susah ditelan pun tidak mau, rasanya mengganjal di tenggorokan seharian dan sangat tidak nyaman. Mungkin Anda sudah mencoba berbagai obat pengencer dahak atau obat pereda peradangan, tapi dahaknya ibarat tanaman kucai, dipotong satu tumbuh lagi yang baru, seolah tidak bisa dicabut sampai ke akarnya. Terus berulang dan membuat orang menjadi sangat frustrasi. Sebenarnya kenapa hal ini bisa terjadi? Apakah dahak ini benar-benar begitu membandel dan tidak bisa disembuhkan sampai tuntas? Sebenarnya kita mungkin selama ini menyalahkan tempat yang salah. Akar masalah dahak di tenggorokan kemungkinan besar bukan berada di tenggorokan, bahkan tidak sepenuhnya di paru-paru, melainkan pada organ yang sering kita abaikan, yaitu limpa. Dalam pandangan pengobatan tradisional serupa dengan konsep herbal Indonesia, jamu ada pepatah limpa adalah sumber pembentuk dahak dan paru-paru adalah tempat penyimpanannya. Apa maksud kalimat ini? Artinya, sistem limpa dan lambung kitalah yang menjadi pabrik utama pembuat dahak, sedangkan paru-paru hanyalah gudang tempat menimbunnya. Jika kita tidak menutup pabriknya dan hanya sibuk membersihkan gudangnya, maka mustahil dahak itu bisa bersih total. Oleh karena itu, dalam video hari ini, saya Dr. Budi Santoso akan membagikan kepada Anda sebuah metode yang ampuh untuk menghilangkan masalah dahak ini dari akarnya. Ini adalah resep teh herbal terapi yang sangat sederhana. Kita hanya menggunakan jahe yang biasa ada di dapur kita dipadukan dengan 3 bahan berharga lainnya untuk direbus menjadi teh. Inti dari metode ini adalah memperkuat limpa dan menghilangkan kelembapan sifat basah dalam tubuh. Kita akan memperbaiki pabrik pembuat dahak tersebut. Selama fungsi limpa dan lambung kuat, kelembapan berlebih di tubuh akan hilang dan dahak pun secara alami akan putus dari sumbernya. Jika Anda rutin meminumnya selama beberapa waktu, Anda akan menemukan bahwa tidak hanya dahak di tenggorokan bersih total, tetapi seluruh tubuh juga terasa lebih segar dan paru-paru pun ikut bersih. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda benar-benar peduli dengan kesehatan diri sendiri dan keluarga, silakan klik tombol subscribe berlangganan dan nyalakan lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan lebih banyak pengetahuan kesehatan praktis dari nutrisi cerdas di masa mendatang. Di sini kita mengungkap fakta kesehatan yang jarang dibicarakan orang. Jika Anda menyukai konten yang kami bagikan, silakan ketik angka 1 di kolom komentar. Ini adalah dukungan terhangat bagi kami untuk terus berkarya. Kami juga mengundang Anda untuk berbagi wawasan dan pengalaman di kolom komentar di bawah. Baiklah, mari kita mulai topik hari ini. Analisis penyebab dahak. Sebelum mengungkap resep teh terapi penghilang dahak ini, kita harus meluangkan waktu beberapa menit untuk benar-benar memahami dari mana sebenarnya dahak itu berasal. Hanya dengan memahami prinsipnya, kita bisa menggunakannya dengan tenang dan efektif. Seperti yang baru saja kita katakan, pengobatan tradisional meyakini bahwa limpa adalah sumber dahak. Limpa di sini bukanlah organ limpa fisik dalam anatomi kedokteran barat, melainkan sebuah sistem fungsional dalam pengobatan timur. Anda bisa membayangkannya sebagai manajer logistik dan kepala distribusi di dalam tubuh kita. Limpa, sang manajer ini memiliki 2 pekerjaan inti. Mengolah sari makanan transformasi nutrisi, yaitu mencerna dan menguraikan makanan seperti nasi, sayur, dan daging yang kita makan, mengubahnya menjadi esensi nutrisi yang bisa diserap tubuh, lalu melalui sistem logistik, mengangkutnya ke seluruh tubuh untuk menutrisi organ dalam dan anggota tubuh kita. Mengolah cairan transportasi, transformasi air, kelembapan ini sangat krusial. Dia tidak hanya mengolah makanan, tapi juga mengatur metabolisme cairan tubuh kita. Air yang kita minum akan diolah. Bagian yang berguna menjadi cairan tubuh yang melembabkan, sedangkan air limbah yang tidak berguna dan kelembapan berlebih akan diarahkan ke kandung kemih untuk dikeluarkan melalui urin. Ketika fungsi limpa kuat, semua saluran air di tubuh kita lancar tanpa hambatan, limbah metabolisme bisa dibuang tepat waktu, dan seluruh tubuh terasa bersih serta segar. Namun jika limpa menjadi lemah karena berbagai alasan, misalnya pola makan tidak teratur, suka makan makanan dingin atau berminyak seperti gorengan, terlalu banyak pikiran atau kurang olahraga, semua itu akan merusak fungsi limpa. Begitu limpa lemah, kemampuan kerjanya menurun.
Konsekuensi paling langsung adalah kegagalan fungsi pengolahan air. Ini ibarat sistem drainase kota yang tersumbat dan tempat pembuangan sampah yang mogok kerja. Apa yang akan terjadi? Air limbah dan kelembapan yang tidak berguna itu tidak bisa keluar lalu mengalir dan menumpuk di dalam tubuh. Tumpukan cairan atau kelembapan ini awalnya mungkin hanya membuat kita merasa tubuh berat tidak segar, mudah lelah, atau buang air besar lembek tidak berbentuk. Namun lama-kelamaan air yang diam ini perlahan menjadi kental dan akhirnya berubah menjadi apa yang kita lihat dan rasakan sebagai dahak. Jadi Anda lihat kelembapan dan dahak sebenarnya satu keluarga. Kelembapan adalah tahap awal dan dahak adalah produk lanjutannya. Inilah prinsip kelembapan yang berkumpul membentuk dahak. Lalu kemana dahak yang diproduksi oleh limpa ini akan pergi? Dia akan mengalir bersama ki energi dan darah ke seluruh tubuh, tetapi tempat favoritnya adalah paru-paru kita, karena paru-paru adalah wadah penyimpanan dahak. Paru-paru ibarat gudang besar yang khusus menyimpan cairan dahak ini. Ketika gudang sudah penuh dan tidak muat lagi secara alami harus dikeluarkan, maka itu bermanifestasi melalui saluran pernapasan kita sebagai rasa ada dahak di tenggorokan dan keinginan untuk terus batuk. Yang lebih merepotkan, dahak punya sifat yang disebut menghambat aliran ki. Artinya, dahak lengket ini seperti lumpur di jalan raya yang menyumbat jalur energi ki di tubuh kita. Ki adalah tenaga penggerak segala aktivitas tubuh. Begitu ki tersumbat, fungsi paru-paru untuk menyebarkan udara bersih akan terganggu, membuat pengeluaran dahak semakin sulit. Di saat yang sama tersumbatnya ki akan berbalik mempengaruhi kerja limpa, memperparah produksi kelembapan. Ini membentuk lingkaran setan, limpa lemah, muncul kelembapan. Jadi dahak menyumbat ki macet, memperberat kelemahan limpa. Inilah alasan mendasar mengapa dahak pada banyak orang terus kambuh dan tak kunjung sembuh, karena akar penyakitnya ada pada limpa yang lemah dan kelembapan. Jadi jika ingin menghilangkan dahak sampai ke akarnya, kita harus melakukan dua pendekatan sekaligus ganda. Memperkuat limpa, memulihkan kemampuan limpa mengolah air, memutus pembentukan dahak dari sumbernya. Menghilangkan kelembapan, mengencerkan dahak, membersihkan dahak dan kelembapan yang sudah terbentuk di dalam tubuh. Resep teh terapi yang akan kita bagikan hari ini dirancang khusus dengan pemikiran inti ini. Setiap bahan di dalamnya memiliki tugas masing-masing, bekerja sama dalam pertempuran untuk menyelesaikan proyek besar memperkuat limpa, membuang kelembapan, dan mengencerkan dahak. Pengenalan bahan, resep. Baiklah, prinsipnya sudah kita pahami. Sekarang mari kita perkenalkan secara resmi para pemeran utama dari resep teh terapi penghilang dahak versi Dr. Budi Santoso ini. Bahan pertama, jahe Shengjiang. Siapkan sepotong jahe. Jahe adalah bahan yang ada di setiap dapur rumah tangga Indonesia, tapi jangan remehkan dia. Dia bukan sekadar bumbu, tapi obat yang khasiatnya luar biasa. Dalam pengobatan tradisional, jahe bersifat hangat. Keahlian terbesarnya adalah menghangatkan bagian tengah pencernaan, menghentikan muntah, menghangatkan paru, menghentikan batuk. Sifat hangatnya bisa menghangatkan limpa lambung dan paru-paru kita. Bagi orang yang limpa dan lambungnya dingin, pencernaan buruk atau mual, makan sedikit jahe bisa menghangatkan lambung. Bagi yang paru-parunya terkena hawa dingin batuk, dengan dahak putih jahe bisa menghangatkan paru, mengusir dingin dan mengencerkan dahak. Mengeluarkan keringat, mengusir angin dingin jika kehujanan atau terkena angin dingin dan merasa mau flu, segera minum semangkuk air jahe, gula merah panas sampai berkeringat sedikit. Hawa dingin akan terusir dan badan jadi enak. Membangkitkan limpa, menambah nafsu. Makan orang tua, sering bilang makan 3 iris jahe di pagi hari lebih baik daripada minum sup ginseng. Kenapa pagi hari? Karena pagi adalah saat energi yang tubuh mulai bangkit. Makan jahe bisa memicu energi, menyegarkan otak, dan memacu fungsi pencernaan agar nafsu makan baik seharian. Ini membantu limpa kita yang lemah agar lebih bersemangat mengolah makanan. Saat menggunakan jahe, sebaiknya gunakan bersama kulitnya. Jahe dagingnya bersifat panas, sedangkan kulit jahe bersifat sejuk, dingin. Menggunakan keduanya bersamaan bisa saling menyeimbangkan, menghangatkan tapi tidak membuat kering, mengusir dingin tapi tidak membuat panas dalam. Kita gosok kulit jahe dengan garam dapur berulang kali untuk membersihkan tanah dan bakteri, lalu iris tipis atau potong korek api sesuai selera.
Bahan kedua, kulit jeruk kering Cenpi. Selanjutnya siapkan 10 gram kulit jeruk kering Cenpi. Ini adalah kulit jeruk yang dikeringkan. Dia adalah insinyur utama dalam mengatur energi Qi dan mengencerkan dahak. Ada pepatah, 1 ons Cenpi senilai 1 ons emas Cenpi, 100 tahun senilai emas murni, semakin lama disimpan semakin bagus. Fungsi utamanya ada 2, dan sangat erat kaitannya dengan limpa dan lambung. Mengatur Qi, memperkuat limpa. Apa itu mengatur Qi? Yaitu merapikan jalannya energi. Seperti disebutkan tadi, limpa lemah bikin Qi macet. Cenpi paling jago membuka sumbatan energi di area limpa dan lambung. Bayangkan dia sebagai polisi lalu lintas yang mengatur kelancaran jalan di area pencernaan. Kalau energi lancar, kemampuan kerja limpa otomatis meningkat. Jika perut terasa kembung, sering bersendawa atau tidak nafsu makan, Cenpi sangat bagus. Mengeringkan kelembapan, mengencerkan dahak. Ini keahlian andalannya. Sifatnya yang aromatik dan hangat mampu mengeringkan kelembapan lengket di tubuh. Jika kelembapan hilang, dahak tidak punya tempat untuk tumbuh. Dia juga bisa langsung membantu mengurai dahak yang sudah terbentuk. Jadi Cenpi bisa mencegah dahak baru dan membersihkan dahak lama. Bahan ketiga, Poria Fuling. Selanjutnya siapkan 10 gram Poria, semacam jamur yang tumbuh di akar pohon pinus. Warnanya putih dan bentuknya lucu. Dia adalah kelompok moderat dalam memperkuat limpa. Fungsi intinya bisa diringkas dalam 8 kata, melancarkan air, menyerap kelembapan, memperkuat limpa. Melancarkan air, menyerap kelembapan. Jika Cenpi itu mengeringkan, maka Poria bertugas membuka saluran pembuangan air. Dia menggiring kelebihan air ke kandung kemih untuk dibuang lewat urin. Hebatnya, dia melancarkan air tanpa merusak energi Qi tubuh. Banyak obat peluru air yang keras dan bisa merusak tubuh, tapi Poria sangat lembut. Dia hanya membuang air jahat kelembapan tanpa membuang air baik cairan tubuh dan energi kita. Sangat aman untuk masalah bengkak karena air perut kembung karena dahak DLL. Memperkuat limpa, dia tidak hanya membuang lembab, tapi juga menguatkan limpa. Dengan mengurangi beban air pada limpa, limpa bisa beristirahat dan pulih. Sambil membuang air, limbah dia memberi tenaga pada sang manajer. Menenangkan hati, pikiran ini bonus tambahannya. Orang yang banyak kelembapan di tubuh sering merasa gelisah, kepala berat, dan susah tidur. Poria bisa menenangkan hati, membantu mengatasi insomnia, banyak mimpi, dan jantung berdebar. Bahan keempat, umbi bunga lili baihe. Terakhir, siapkan 10 gram umbi bunga lili baihe. Dia adalah penyeimbang yang melembabkan paru dan menenangkan pikiran. Mungkin Anda bertanya, 3 bahan sebelumnya sifatnya hangat dan mengeringkan, kenapa ditambah baihe yang sifatnya sejuk dan melembabkan? Inilah kecerdasan resep ini. Melembabkan paru, menghentikan batuk dahak dan lembab yang lama di tubuh, bisa berubah menjadi panas atau batuk yang berulang, bisa melukai cairan paru-paru, menyebabkan tenggorokan kering dan batuk kering. Jahe Cenpi dan Poria cenderung hangat, kering jika dipakai lama bisa melukai cairan tubuh. Baihe yang sifatnya dingin masuk ke meridian paru-paru, sangat ahli membersihkan panas paru. Dia ibarat hujan yang tepat waktu membasahi paru-paru, dan tenggorokan yang kering meredakan batuk dan membuat dahak lebih mudah keluar. Menenangkan pikiran sama seperti Poria Baihe, punya efek penenang yang baik. Dia membersihkan panas dalam dan menghilangkan rasa gusar, sangat baik untuk insomnia dan rasa gelisah akibat panas dalam. Kesimpulan, kombinasi jahe menghangatkan dan memacu energi limpa. Cenpi mengatur energi dan mengeringkan lembab. Poria membuang air lewat bawah dan menenangkan. Baihe melembabkan paru dan menyeimbangkan sifat hangat, kering dari bahan lain. Keempatnya bekerja sama sinergi. Ada pengobatan akar limpa, ada penanganan gejala dahak, ada pengaturan energi, dan ada pelembab. Sangat lengkap. Metodenya super sederhana. Dr. Budi akan mengajarkannya langkah demi langkah. Langkah 1, persiapan dan pencucian bahan. Ambil sepotong jahe, letakkan di bawah air mengalir. Ambil sedikit garam dapur, gosok-gosokkan pada kulit jahe seperti sedang luluran. Ini untuk membersihkan pasir dan bakteri. Ingat, kita pakai dengan kulitnya, jadi harus bersih. Setelah itu, iris tipis atau potong korek api. Sisihkan di piring. Ambil 10 gram kulit jeruk kering Cenpi, 10 gram Poria, dan 10 gram Baihe. Masukkan ketiganya ke dalam mangkuk, bilas sebentar dengan air bersih untuk membuang debu. Tidak perlu direndam terlalu lama agar khasiatnya tidak hilang. Tiriskan. Langkah 2, merebus teh.
Masukkan irisan jahe cenpi poria dan baihe yang sudah dicuci ke dalam teko kesehatan health pot atau panci tanah liat keramik. Sebaiknya jangan gunakan panci besi atau aluminium karena bahan herbal bisa bereaksi dengan logam. Tambahkan sekitar 1000 ml air bersih, kira-kira setara 2 botol air mineral ukuran sedang. Anda bisa menyesuaikan air dengan ukuran panci Anda. Tutup panci, pilih mode teh herbal atau nyalakan api. Masak sampai mendidih dengan api besar, lalu kecilkan api dan masak perlahan simmer selama sekitar 30 menit. Kita perlu memberi waktu agar saripati bahan herbal larut sepenuhnya ke dalam air. Setelah setengah jam, teh penguat limpa dan penghilang dahak yang harum dan berwarna keemasan pun siap. Matikan api, tuang ke cangkir, biarkan sebentar sampai hangat tidak melepuh, lalu minumlah perlahan. Waktu minum terbaik sebaiknya diminum di pagi hari sampai habis. Karena pagi hari adalah saat energi yang manusia paling kuat dan fungsi limpa lambung sedang aktif-aktifnya sehingga penyerapannya paling maksimal. Jika sempat, ampasnya bisa direbus ulang untuk kedua kalinya. Rasanya ada sedikit pedas dari jahe, aroma wangi dari cenpi, dan rasa manis lembut dari baihe. Rasanya cukup enak. Jadikan ini teh kesehatan harian Anda. Jika rutin, Anda akan merasakan perubahan pada tubuh Anda. Ringkasan, peringatan penting. Baiklah teman-teman, resep teh penghilang dahak ini sudah saya bagikan sepenuhnya. Mari kita ulas sedikit poin intinya agar mudah diingat. Akar masalah dahak ada pada limpa yang lemah. Tenggorokan dan paru-paru hanya gudangnya. Inti pengobatan adalah memperkuat limpa, membuang kelembapan. 4 pekerja utama: jahe menghangatkan cenpi, mengatur energi poria, membuang air, baihe melembabkan. Teh ini sangat baik untuk teman-teman yang merasa banyak dahak tenggorokan, tidak plong, pencernaan buruk, dan badan terasa berat. Namun sebagai Dr. Budi Santoso, saya harus memberikan 7 peringatan khusus, terutama untuk teman-teman lansia. Kuncinya adalah konsistensi, jangan terburu-buru. Ini adalah terapi makanan herbal, bukan obat dewa. Efeknya lembut dan bertahap. Pembentukan dahak di tubuh tidak terjadi dalam sehari 2 hari, jadi membuangnya pun butuh proses. Jangan berharap minum sekali langsung sembuh total. Cobalah rutin minum selama 1,2 minggu, rasakan perubahannya, baru putuskan lanjut atau tidak. Sesuaikan dengan kondisi tubuh. Resep ini secara umum bersifat hangat, sangat cocok untuk orang dengan dahak berwarna putih, bening, dan encer tipe dingin. Tapi jika lidah Anda sangat merah, lapisan lidah kuning tebal, dahak kuning kental, mulut kering, dan susah buang air besar sembelit, itu tanda tipe dahak panas. Untuk tipe ini, kurangi jumlah jahe atau konsultasikan dulu dengan ahli. Kelompok khusus harap ikuti saran dokter. Ibu hamil, menyusui, atau teman-teman yang sedang mengonsumsi obat dokter lainnya, wajib konsultasi dengan dokter sebelum mencoba. Utamakan keselamatan, tidak menggantikan pengobatan medis. Jika Anda memiliki penyakit pernapasan serius seperti PPOK, penyakit paru obstruktif kronis, bronkiektasis, DLL, teh ini hanya sebagai pendamping pemulihan. Mutlak tidak boleh menggantikan obat medis dari rumah sakit. Tetap periksa ke dokter dan minum obat tepat waktu. Perubahan gaya hidup, cabut sampai akar. Kalau mau benar-benar sayonara sama dahak, minum teh saja tidak cukup. Kita harus menyumbat sumber masalahnya lewat gaya hidup. Jaga mulut, pola makan. Kurangi makanan mentah dingin dan es seperti es krim, semangka dingin, minuman dingin, serta makanan berminyak, gorengan, kue manis. Makanan-makanan ini adalah musuh utama limpa dan biang kerok produksi dahak. Gerakan kaki, olahraga. Lakukan olahraga ringan seperti jalan santai, tai chi, atau senam lansia. Gerakan membantu melancarkan aliran darah dan energi, serta memacu kerja limpa. Ini cara terbaik mengusir kelembapan. Lapangkan hati. Pengobatan timur berkata, terlalu banyak pikiran melukai limpa. Seharian cemas atau berpikir yang tidak akan mengganggu pencernaan. Jadi jagalah hati tetap gembira dan optimis, itu sangat penting untuk kesehatan limpa. Baiklah, sekian dulu sesi berbagi hari ini dari saluran nutrisi cerdas. Semoga resep teh terapi yang sederhana namun efektif ini bisa membantu teman-teman yang terganggu masalah dahak agar segera bebas dari masalah serta mendapatkan kembali tenggorokan yang lega dan tubuh yang sehat. Jika Anda merasa konten hari ini bermanfaat bagi Anda atau orang di sekitar Anda, jangan lupa bagikan kepada mereka.
Dan jangan lupa berikan like, suka, serta subscribe saluran kami agar tidak ketinggalan info kesehatan praktis lainnya di masa depan. Sampai jumpa di video berikutnya.